J'ai toujours voulu quitter l'île, mais à chaque tentative, j'étais empêché par cette tortue rouge. Chaque fois que j'essayais de partir, elle m'attaquait et détruisait mon radeau. Quand j'ai cru que j'allais être dévoré par elle, la tortue s'est arrêtée. Elle m'a regardé avec peur, puis elle a décidé de s'en aller. Je me demandais pourquoi, tant de fois, elle ne me laissait pas quitter l'île. En apparence, j'essayais de comprendre. Mais au fond de moi, je perdais le contrôle, rempli de colère et de haine contre cette tortue. À ce moment critique, je l'ai vue ramper sur la plage. J'ai senti que j'avais enfin l'occasion de libérer toute ma rage et de me venger. J'ai pris un morceau de bois et j'ai frappé son carapace solide, mais cela ne lui a fait aucun mal. Voyant que ce n'était pas suffisant, je l'ai retournée, je suis monté sur elle et je l'ai piétinée, puis je l'ai laissée là, sous la chaleur écrasante du soleil. Pourtant, même sans la tortue, je n'ai pas réussi à quitter l'île. Avec le temps, je ne la détestais plus autant qu'avant. Le regret a alors commencé à me ronger, car elle ne réagissait plus. Je l'ai attendue, j'ai essayé de faire quelque chose pour la réveiller, mais rien ne fonctionnait. J'ai pris de l'eau et j'ai essayé de lui en verser dans la bouche, mais cela n'a servi à rien. Pris de remords, je me suis agenouillé devant elle et j'ai commencé à pleurer. L'île aurait pu être mon foyer, mais j'étais trop jeune pour m'en rendre compte. Puis, une nuit, un bruit assourdissant m'a réveillé. En regardant de plus près, j'ai compris que la carapace de la tortue s'était fendue en deux. À cet instant, je me suis enfin senti comme cette tortue solitaire, n'ayant pour seule compagne que l'immensité de la mer pour le reste de ma vie. Mais quand j'ai regardé la tortue une nouvelle fois, j'ai sursauté.